Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Wrespati Paing wuku Tambir, tanggal 19 Juni, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Ida Betara masolah ritatkala piodalan Anggara Kasih, pinaka upacara sane raja kamargiang sakadi ring Pura Dalem Agung Tampuagan Bangli. Ida Betara masolah sane kasmertenin antuk ngrastitiang karahayuan tur karahajengan. Ida Betara masolah kamargiang ritatkala piodalan, silih tunggilnyane sakadi nemoning rahina Anggara Kasih Tambir, ring Pura Dalem Agung Tampuagan Bangli. Masolah mateges ngigel, sesolahan inucap, kapingitang tur madue tetujon antuk nunas pangrastiti karahayuan tur maning kaslametan, saha nyomnya sakancaning kahanan kaon. Sesolahan puniki taler dados jalaran matur majeng Ida Betara. Sesolahan puniki kairing suaran gamelan, lianan punika, malarapan pamargi inucap sida anggen panyucian buana agung miwah buana alit. Ekspresi seni miwah budaya, tios maunteng spiritual, masolah taler madaging akeh pisan daging ajahan leluhur Bali. Sesolahan puniki sampun katami duki riin, majeng panglantur bangsa saha nenten sida kalempasang saking identitas budaya Bali. Des Aryani, Bali TV. Pamiarsa, rekayasa lalu lintas pacang kamargiang ring wewidangan Bajra Sandi Renon Denpasar, ritatkala Pet Aya pawai pamungkah Pesta Kesenian Bali PKB 2025. Dinas Perhubungan Provinsi Bali pacang nglaksanayang sistem buka tutup antuk mastikayang pawai mamargi antar. Rekayasa lalu lintas marupa pangalihan arus tur maning sistem buka tutup jalan, pacang kalaksanayang Dinas Perhubungan ring sawatara genah antuk nepasin kemacetan lalu lintas. Margi ring wewidangan Monumen Bajra Sandi, utamanyane ring Jalan Raya Puputan pacang matutup ajebos, mawinan PKB pacang kabungkah. Antuk nglaksanayang Pet Aya kakawitin saking ajeng Monumen Bajra Sandi. Punika mawinan majeng krama sane nglintang mangdane ngrereh margi tiosan, utawi anutin pawarah sane sampun kauduhang olih petugas ring lapangan, sane rauh saking baga kepolisian, Satpol PP saha Dinas Perhubungan Provinsi Bali. Rekayasa lalu lintas kamargiang ngawit galah 12 tengai kantos acara pawai puput sawatara galah 5 sande. Acara pembukaan PKB, kami dari Dinas Perhubungan Provinsi Bali telah menyiapkan rencana manajemen dan rekayasa lalu lintas, disertai dengan nih, penugasan personil di lapangan. Pada saat pembukaan nanti kita akan lakukan pengalihan arus karena memang lokasi yang akan dipakai adalah di Jalan Raya Puputan, sehingga harus ada pengalihan arus dari timur maupun dari barat. Untuk pengerahan personilnya juga nanti akan kami berikan untuk pengamanan agar masyarakat tidak terjebak masuk ke lokasi acara. Karena di sini ada penutupan jalan, jadi ada beberapa ruas jalan yang ditutup. Jadi mohon izin saya sampaikan, itu adalah Jalan Raya Puputan, itu dari simpang Taman Janggan sampai dengan simpang kantor Disperindag. Kemudian Jalan Insinyur Haji Juanda dari simpang timur kantor gubernur sampai simpang Pos Pol Renon. Kemudian Jalan Kusuma Atmaja dari simpang DPRD sampai dengan simpang BPD. Kemudian Jalan Basuki Rahmat, Jalan Letjen S. Parman, dan Jalan Doktor Muwardi. Ini merupakan ruas-ruas jalan yang ditutup pada saat pelaksanaan pawai atau Pet Aya PKB. Krama sane pacang ngaksiang acara Pet Aya, kaaptiang sida rauh ngriinin mawinan pacang wenten penutupan margi, sane matetujon nambakin kemacetan lalu lintas. Kaaptiang krama sida ngawigunayang transportasi umum antuk nambakin kemacetan. Genah parkir taler sampun kasiagayang ring kantor-kantor pemerintah miwah ring wewidangan lapangan Renon. Ekayana, Bali TV. Indik Resi Bojana, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Ya, Dek. Coba takonang ke sekolahan itu, Dek. Sekolah ni, Ken? Sekolah ni Memek orahin tuh. Oh, ke SMK PGRI 5 Denpasar tuh. Oh, seken baru saja anak ajahin itu, Dek. Seken kan be maan dugasné yang kemu. Bin kemu to. Bin takonang pang seken. Seken ané ajahin to, Dék. Seken. Kemu yang jadi bin. Oh, kemu takonang sekenang. Ada kan tinggalin to. Oh. Jadi pang kéngkén dah. Pang seken mémé nawang sajan ajahin murina ané sajan to. Nah, yang kemu jak dodok to nah. Nah, kemu apa lu? Mémé ada-ada kan. Benar to pemain main. Silakan, Pak. Om Swastiastu, inggih. Selamat pagi. Inggih, pagi. Yang mau cek sekolah itu, Bu. Oké, mudah. Inggih, inggih. Beli, beli. Nggih, makasih, Bu. Beli dulu, Bapak. Inggih, inggih. Bu, tiang nak orahina mémén tiangé, orahina melihat sekolah secara langsung, kénten, biar nak beli kucing dalam karung, kénten. Oh, kénten, inggih, suksema. Dan tiang buka masker, nggih. Oh, inggih, becik. Jagi melihat langsung keadaan sekolah titiang riki ring PGRI 5 Denpasar. Betul sekali, Bu. Inggih, kebetulan mangkin, napi wastané ke muridé UKK mangkin uji kompetensi keahlian mereka di masing-masing jurusan. Oh, nggih, bapaknya bisa ngelihat ke sana langsung, dadosnya nanti guru tiang nganterin. Mangdané jelas, pang ten sakadi beli kucing dalam karung, ngénten nggih, Bapak, istilahnya. Inggih, silakan, Pak. Dados suksema nggih. Dados, dados singakin langsung, pang tawang napi wénten keadaané ring lab masing-masing. Inggih, inggih, rahajeng, rahajeng, nggih. Om Swastiastu, welcome to Golden Suite Restaurant. My name is Febri, I'm your server today. Follow me, please. Punapi, Pak, makanannya? Jangan, Bu. Semua. Iya. Bu, Bu. Nggih. Dados bungkus nih. Oké, kan dados, dados. Enak kan manisnya. Tenapi dados. Bu. Ya. Restoran ini, program perhotelan gimana, Bu? Oh, program perhotelan, kami ada program perhotelan. Sama dengan fasilitasnya. Nah, Bu, kebetulan mangkin sedang praktek nih ke anak-anak. Nggih, ya, dan nggak, nggih. Nggih, silakan. Nggih, silakan. Nggih. Baik, baik. Niki, Pak, hotel kami, Golden Suite Fengeri Hotel. Ada cara hotel saja nih. Oh, nggih, memang kita menyediakan fasilitas biar sama dengan hotel ini, Kak. Oh. Nggih, silakan. Nggih, makasih. Wih, Bu. Selamat datang di Golden Suite Kenyari Hotel. Ada yang bisa dibantu, Pak? Kami ingin melihat ruang praktek hotel di SMK Negeri 5 Denpasar, gitu ya? Nggih. Baik, Pak, ya, nanti diantar oleh teman kami, silakan ditunggu. Nggih. Selamat siang, Bapak. Nggih. Boleh saya antar ke kamar? Nggih. Niki, Pak. Apa niki? Masa kéné sing nawang niki? Apa, Dok? Niki pun kunci kamarnya. Kunci kamar niki? Nggih. Kéngkén carané niki? Oh. Nggih. Oh. Aduh. Wih. Luung lagi nih kamarnya. Sama Ibu. Ini kan jalan asli itu. Enak apa nasi ini? Tongos nyakan ini, Bu, tongos nyakan ini. Oh, Bapak mau lihat tempat praktek kitchen-nya? Kitchen lagi tuh, nih, tongos nyakan. Kitchen? Nggih. Nggih, silakan lanjut yang antar lanjut. Ini apa? Nggih. Nggih, niki tempat praktek kitchen di sekolah kami, Pak. Bu, jadi tahunnya dong. Kitchen. Kitchen. Sukses, Bu. Nggih. Mau ngerti, Bu. Yang orang memang jangan, orang ngecek yang berikut, bro. Nggih, nggih, sukses. Salam buat Pak Kepala Sekolah, Ibu Kepala Sekolah. Nggih, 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 semua. Nek. Aduh. Mimi, mémé. Adi kéto ngalih sih. Oh, mara kulih salon mémé dah. Ajum gati méméné. Tingalin aja mémé. Ih, pang kéngkén? Pang jegég. Ih, monyer gati mémén cangé. Lakar mati buin mani ba ajum gati méméné. Mimi, mémé, mémé. Aduh, mémé kéné sing nawang lah. Eh, Mé. Yang suba mara teka, mara gati teka né uling SMK PGRI 5 Denpasar. Oh, ba teka, Cé? Suba teka sajan luung sekolahné, Mé. Luung, Mé? Bersih, beli luung, lengkap, bersih sekolahné. Wih, kéné apa kepala sekolahné? Bapak silakan cek dulu, Pak, keliling, biar Bapak ndak beli kucing dalam karung dah, abetné. Oh, ngadep méong ya? Ada ngadep méong kéngkén, Mé. Oh, ngadep karung. Mémé, artiné, duh, mémé, kayak wedi ngomongnya, Mé. Artiné, silakan cek dulu, Pak, biar Bapak tidak merasa dibohongi. Seken luung, Mé. Oh. Luung né, luung gati. Oh, makanya mémé ke salon lalu. Mémé ke salon. Mémé ke sekolahan itu lah, karena ajum gati. Dia mesti ke salon. Ba luung pokoknya. Mémé kéné, no. Segera daftarkan putra-putri Anda di SMK PGRI 5 Denpasar dengan alamat Jalan Kenyeri nomor 31 Denpasar. Telepon 0361 4722898. Mari bergabung dan sukses bersama kami menuju masa depan gemilang. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, But they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, prawartaka Puja Wali kaping 63 Pura Agung Kertajaya Tangerang ngamargiang Resi Bojana majeng Pinandita, Sulinggih, turmaning Serati Banten. Parikrama inucap pinaka cihna bakti umat Hindu, pamekas umat Hindu Tangerang, majeng sang sane kasuciang utawi guru spiritual. Prawartaka Puja Wali sane kaping 63 Pura Agung Kertajaya Tangerang miwah SDHD Banjar Tangerang ngamargiang Resi Bojana majeng Pinandita, Sulinggih, tur Serati Banten mawinan Puja Wali sampun prasida mamargi antar. Resi Bojana sakadi sane munggah ring agama Hindu, pinaka pamargin upacara yadnya sane kaaturang majeng para resi utawi guru spiritual. Resi Bojana pinaka cihna bakti majeng para resi, santukan sampun prasida ngicenin ajah-ajahan suci agama turmaning panguruhan. Upacara inucap taler sapisanan pinaka cihna rasa angayubagia tur parama suksma ring sajeroning dharma wacana saha tuntunan spiritual sane kaicen majeng umat Hindu. Angayubagia, Puja Wali ke-63 Pura Agung Kertajaya Tangerang sudah berjalan dengan baik, lancar, dan berkarya. Jadi pada malam hari ini sebagai wujud terima kasih kita kepada Manggala Upacara, kepada Ida Pandita dan juga Ida Pinandita kita, kita memberikan pelayanan sewanam kepada beliau berupa Resi Bojana. Jadi Resi Bojana untuk sebagai ungkapan terima kasih kita karena semua sudah berjalan dengan baik dan lancar. Itu yang harapan kita. Menghadiri bersama-sama kegiatan Resi Bojana. Harapan kami, para pinandita Lanang Istri tetap sehat, dan kita doakan bagi para pinandita Lanang Istri yang lagi sungkan agar segera diberikan kesembuhan sehingga dapat beraktivitas dengan normal kembali, melayani umat di pura tercinta kita, Kertajaya Tangerang. Sebagai bentuk penghormatan bakti kami kepada para pinandita, kami melaksanakan kegiatan Resi Pujana. Semoga pelaksanaan ini sampai akhir, termasuk nanti kami akan mengantarkan rayunan beliau ke Ida Pandita dan tuntas juga di malam ini dapat berjalan dengan baik dan lancar. Parikrama inucap kapuput antuk masima krama pantaraning umat Hindu. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik Pura Musen, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pura Musen magenah ring Desa Blangsinga, Kabupaten Gianyar. Anutin kapurwannyane, pura puniki mapaiketan sareng pamargan Ida Pedanda Sakti wau rauh ka jagat Gianyar duk abad 16 utawi warsa 1537 Masehi. Akeh krama sane pedek tangkil ka Pura Musen, tios nunas pangrastiti karahayuan, pabersihan, wenten taler sane madue tetujon, mangdane nenten malih numbuhang rambut gempel, utamannyane majeng ipun sane marambut gempel. Kahanan puniki mamargi sangkaning kapurwan Pura Musen. Duke riin ritatkala pamargan Ida Pedanda Sakti wau rauh, Ida nglukar pusung rambut ring batu sane lempeh, raris wenten rambut Ida sane camus utawi runtuh. Selanturnyane kairing olih Ki Pasek Bendesa miwah Ki Arya Brangsinga, kaicen camusan rambut Ida. Daweg punika genah suci inucap kabaos Pura Dalem Camusen, antuk kasuen-suen mawasta Pura Musen. Ring genah runtuhnyane rambut Ida, raris Ida mabiseka sapasira sane ngetep rambut irika, Majanten rambutipun pacang runtuh, tur kagentosin antuk rambut anyar. Daweg punika akéh krama sané pedek tangkil nunas mangdané sida kaicén panugrahan rambut anyar, utamanyané majengipun sané madué rambut gémpél, ketahannyané olih anak alit. Kantos mangkin samian anak alit ring Désa Blangsinga patut ngetep rambut utawi magundul ring Pura Musen, risampun matua kalih oton utawi awarsa. Juliana, Bali TV. Indik lontar tenung pratima tumurun, orti punika jagi katur malih ajebos. PB POM, Kaprodi Ilmu Hukum indik saking pemusnahan barang bukti parfum hidrominerasi di tengah sungai, sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan, berkas tersangka sudah lengkap. Dapat kami sampaikan bahwa dari empat tersangka yang Jaga Baliné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anékatwa ékatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Jawin mari, purananarine mati, di Bali kalpaganya. Lalu, dane weka. Teleponnya Nadi, suruh bilang wai. Kali di semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, utsaha mretenin lontar tetamian leluhur Bali sane kantun masimpen ring paumahan, jero puri utawi griya kramane, wantah pangupaya nguripang daging-daging pangweruhan tradisional Bali. Parikrama puniki sida maprakanti sareng samian baga. Silih tunggilnyane ritatkala nginventarisasi lontar duen kramane, kapanggih lontar unik ngeninin indik tenung pratima tumurun. Inventarisasi manuskrip kuno marupa lontar, warsane mangkin kaulengan ring wewidangan Gianyar. Parikrama inucap kalaksanayang olih Panyuluh Basa Bali maprakanti sareng Dinas Kabudayaan Gianyar, sane kaulengang majeng dasan krama sane kauningin nuenang tetamian lontar. Suang-suang kramane ketahnyane nami dasa kantos panyatusan judul lontar. Silih tunggil lontar sane unik sane kapanggih ring wewidangan Gianyar inggih punika lontar ngeninin indik tenung pratima tumurun. Sane maosang pabuat sane kaanggen pratima sakadi logam, taru utama, pis kepeng, tur karakteristik gedong ring parahyangan. Dewasa ayu angin piodalan ring pura lokal kajangkepin mantra pabersihan nangga. Ring lengkara pangawit masuara, iki tenung pratima tumurun, iti kocap linggih Betara Utama luih yogya, dadi pajenengan kasungsung denin wong ring mercapada. Yang bertempat di Griya Bresela, di Banjar Triwangsa, Desa Bresela, Kecamatan Payangan. Pada kali ini, kami, tim inventarisasi, menemukan beberapa manuskrip yang tergolong unik. setelah beberapa titik kami melakukan inventarisasi. Salah satunya berjudul Tenung Pratima Tumurun. Naskah ini sangat menarik dan ini merupakan asli koleksi Griya Bersila. Di dalam naskah ini berisi tentang tata cara untuk menyungsung pratima, artinya pratima yang mana, pratima yang layak disungsung, mana yang tidak, dan apa saja ciri-ciri pratima yang digunakan untuk pembuatannya. Salah satunya ada yang menggunakan material logam, baik menggunakan emas, perak, maupun tembaga. Ada juga yang menggunakan uang kepeng atau dalam bahasa Balinya disebut pis bolong atau pis kuci. Ada juga yang pratima yang menggunakan bahan alami berupa batu alam atau yang disebut dengan suci, di mana pratima-pratima ini adalah mewakili dewa-dewa yang disucikan di Bali. Dan kebanyakan menurut naskah ini dicantumkan dewa-dewa yang berstana di puncak gunung, baik itu dari Gunung Tolangkir atau Gunung Agung dan gunung-gunung lainnya seperti Lempuyang, Andekase, Gunung Batukaru, maupun Beratan. Di sini juga disebutkan dengan istilah Puncak Tegeh. Apakah yang dimaksud adalah Puncak Pandesan atau yang lain? Mungkin kami perlu memperdalami membaca naskah ini lebih lanjut. Ring kawéntenan inucap majanten kabuatang pisan pangupaya tur maning cihna rasa urati ring kawéntenan lontar-lontar punika. Mawinan nénten samian kramané uning indik asapunapi tata cara mretenin tur ngonservasi lontar napi malih ngidentifikasiang lontar. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.